Кашни ачан вӗренме, пултарулӑхне аталантарма, сывлӑхне ҫирӗплетме майсем пулмалла. Вӗсемпе тивӗҫтересси вара аслисен яваплӑхӗ. Сывлӑх тӗлӗшӗпе ыттисенчен кӑштах уйрӑлса тӑракансем те пуринпе те пӗр танах спорт вӑййисене кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Черетлӗ ӑмӑрту пирки малалла тӗплӗнрех. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри Абилимпикс юхӑмӑн республикӑри хастарӗсем тата гимнази волонтерӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен кашниех тантӑшӗсен ушкӑнӗнче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ултӑ ушкӑн йӗркелесе спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче хӑйсене тӗрӗслерӗҫ ачасем. Чӑн-чӑн автомат салатса пуҫтарчӗҫ, пӑшал печӗҫ, теннисла, футболла вылярӗҫ. Мана кунта килӗшет. Тирпа пеме, теннисла выляма. Ӑмӑртура лайӑх савӑнтӑмӑр, вӑйлӑ. Пӑшалпа тӗл перес енӗпе тупӑшу уйрӑмах ҫивӗч пулчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче ятарлӑ тир йӗркелени ӑмӑртӑва кӑсӑклӑх кӗртрӗ. Сӑмах май каласан, пӑшал пемелли ҫакнашкал лапамсем малашне ытти шкулсенче те йӗркелесшӗн. Шупашкарта кӑна мар, ытти хуласемпе районсенче те. Халь ачасем нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ компьютер, телефон, гаджетсем ҫинче. Вӗсене сахалтарах ирттерес тесен ачасене теннис, тир кунта пур, бокспа, бильярд, футболпа килсе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Эпӗ хам ача амӑшӗ, манӑн ача пушӑ вӑхӑта хӑш чухне ҫакӑнта хаваспах ирттерет. Ӑмӑртура ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса тупӑшни туслӑхпа ҫитӗнӗвӗн ҫирӗп вӑйне палӑртрӗ. Мала тухнисене яланхиллех Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.